Si kecil terserang batuk pilek tentunya membuat Bunda khawatir. Namun, ternyata si kecil memang rentan terkena batuk pilek karena sistem kekebalan tubuh mereka belum sanggup melawan virus yang masuk ya Bun. Tapi, Bunda jangan buru-buru memberinya obat. Karena apa? Bunda perlu ingat ya, obat batuk pilek yang dijual bebas tidak dianjurkan untuk bayi. Obat itu tidak akan berfungsi dan malah bisa menimbulkan efek samping yang serius ya Bun. Jadi perawatan yang lembut akan memberi kenyamanan pada bayi yang terkena batuk pilek. Di sini sesuai pengalaman, saya akan memberikan beberapa tips cara mengatasi anak batuk pilek tanpa obat minum ya Bun. Baik, yang pertama yaitu hidrasi. Ya Bun, jadi hidrasi ini bayi harus terhidrasi dengan baik saat melawan batuk pilek. Lendir dan demam bisa menghilangkan cairan dan elektrolit vital. Jadi pastikan bayi mendapat cukup ASI ya Bun. Ya, kemudian tips saya yang kedua, gunakan pengencer ingus dan dahak ya Bun. Bunda bisa membersihkan hidung bayi dengan pipet karet. Kemudian agar membantu bayi bernafas lebih mudah, Bunda dapat memberikan pengencer ingus dan dahak agar lebih mudah keluar. Ya, di sini saya memakai Briti ya Bun, untuk mengencerkan dan melegakan hidung mampetnya. Untuk cara penggunaannya, Bunda bisa meneteskan langsung di hidung si kecil 1-2 tetes ya. Produk ini bisa kita beli hanya dengan Rp30.000 aja ya Bu. Ya, kemudian yang ketiga yaitu menjaga kelembapan. Jadi Bunda, di sini saya menggunakan balsam bayi untuk menjaga kelembapan area di sekitar bayi. Ini bisa mencegah hidung bayi tersumbat dan melancarkan nafas bayi ya Bun, agar tidurnya nyenyak. Di sini saya memakai Transpumin Baby. Jadi cara penggunaannya, kita cukup oleskan di bagian punggung, dada, dan tenggorokan ya Bun. Produk ini bisa kita dapatkan di apotek dengan harga Rp65.000 untuk ukuran 20 gram. Ya, yang keempat yaitu uap. Cara lain untuk mengatasi lendir adalah dengan uap air panas selama 10-15 menit. Bunda bisa melakukannya di kamar. Caranya cukup tuang air panas ke dalam wadah agak besar ya, seperti baskom. Tapi hati-hati jangan terlalu dekat dengan bayi ya Bun. Biarkan kamar tertutup agar uapnya dihirup oleh si kecil. Di sini air hangat saya campur dengan Pure Kids. Cara penggunaannya cukup kita teteskan 5-8 tetes Pure Kids ke dalam wadah air hangat. Bisa juga langsung kita teteskan di area bantal atau sapu tangan. Produk ini bisa kita dapatkan dengan harga Rp65.000 untuk ukuran 10 ml-nya. Oke, yang kelima yaitu istirahat. Bayi yang sedang batuk pilek sebaiknya cukup istirahat karena biasanya jam tidurnya terganggu karena tidak nyaman. Hindari juga membawa bayi ke tempat-tempat umum ya Bunda. Ya, jadi ini tips dan pengalaman saya mengatasi bayi yang sedang mengalami pilek dan batuk tanpa obat ya Bunda. Semoga bermanfaat ya Bunda.